Talofa, ia, faafeiloai faafogafoga a si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le afiafi. Le afiafi lenei o le aso Lulu 29 o le masina lenei o Iulai, ia, i le tausaga lenei 2026. Ia, lea ua 4 minute tea i le itula e 8, ia, i le taimi i Samoa nei. Ia, ma ua oo foi i le taimi o le tatou talanoaga, ia, e pei ona masani ai, ia, nai mataupu foi tatou te faasoa ma talatalanoa ai, ia, a o tatou i ai i le savaliga o fita ma maumea eseese, ia, e pei ona i ai i lenei vaitau. Faafeiloai atu ai la i le paia ma le loaloa, le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le itu o le kelope o mafuta mai ai. Faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, fai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma sou nei ola faatauvaa. Ia, faafeiloai i nai faafeagaiga o nai faifeau ma o latou aiga, nai faletua, ia, e pei ona mafuta ai le tatou polokalame i le tele o taimi, ia, o lo o faufautua mai foi i le tatou polokalame. Ia, viia le Atua i ni tagata lelei, o ni matua faaleagaga lelei, o ni matua matutua, tina ma tama, ia, e pei ona faufautua mai foi i le tatou polokalame, ia, aua le faafoeina. Talia lava e kota so o se fautuaga e aumai, aua le poupouina o le tatou faamoemoe, ia faapea ona lelei ma tapena lelei, ia, le tatou polokalame, ia, aua la outou faafofoga tapuai. Ia, faafeiloai foi i le paia ma le lasilasi o si o tatou atunuu o lo o taape solo i itu e fia o le lalolagi, o lo o galulue ma fesoasoani mai aiga i Samoa nei. Aua o le mea moni, ia, o tele lava o tatou aiga i Samoa nei, ia, e pei o lo o faapea ona faamoemoe lava le tausiga i nai o tatou aiga o lo o aitaumalele i atunuu mamao. Ia, malo le soifua manuia, faafeiloai atu i lenei taimi o le afiafi, ia, po o fea lava o e mafuta mai ai galuega, o e mafuta mai luga o le alatele, mafuta mai galuega, o e mafuta mai po o fea lava le itu o i Samoa nei, Tumua nei o le motu tele i Salafai, Manono, Apolima, ia, le tatou motu i Sasae, Amerika Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, po o fea lava o e maua mai ai lenei talanoaga. Malo le soifua, malo le folau, ia, o tatou i ai, ia, i lenei vaitau fesuisuiai o le tau. Fesuisuiaiga lea o le tau, o le taimi ua tui le ofu mafagafaga, o le taimi ua faasavili, po ua faasausau. Ia, o le taimi foi ua tui na o mea o ofu lima mimiti foi o tamaitai. Le pei ni magoa luga i tamai magoa foi nai, ona o le tulaga fesuisuiai o le tau. Ia, o le taimi ua faasavili i lalo o se laau paolo, o le taimi ua omai i totonu ua matuai vevela a fafo. Feagiai mai ma le savili, tuli solo mai i tulaga i le pefu. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai le soifuaga. Tulaga le tau i lenei aso, na maua nai timu, ae le i tele, na maua nai timu. Viia le Atua i lana faasoa, na maua lava nai timu i le taeao analeila. Ia, faasolo mai lava i se taimi lava ai le i oo mai le auli. Ia, tau velavela le la i le auli, taimi na tuu ai aoga na tuu paolo, seia faasolo mai lava i le afiafi nei na tuu paolo lava ae le i i ai se tulaga foi lea na maua ni timuga tetele. Ae ua manaomia, ua manaomia. Matou nei le aufaifaatoaga, manaomia lava le tulaga le timu. Manaomia sina suatimu foi lea e faasusu ai le eleele, ia, aua nai mea toto. Ia, a o le taeele foi o nai mea fafaga. Aua o le mea lea e i ai nei, pei o le timu lea ua faamoemoe ai nai a tatou mea tuaoloa e taeele ai. Ia, se i vagana la ua o atu tamaiti e foi nei e ki se vai a nai mea tuaoloa, po o le tatou, po o le matou pa puaa la i tua i o. Ia, ona mo loa le mea foi lea ua ifo nai puaa pei ua ifo taeele ae faapasi atu i ai le fagaau. Toe ana fai mai le puaa, togi mai la ma le shampoo, togi mai ma se fasi moli ma le pulu. Ia, o le tulaga lena, ia, e tau fai faasoasoa foi lava le tulaga i le suavai, e i ai lava le lagona ta te mafaufau lava po o ai se aiga e le o oo i ai le tulaga i le auaunaga a le suavai, o ai se aiga e le i ai, e le i oo i ai le tulaga i le vaitaumafa mama, ia pei o i ina e fua i ai ata gaoioiga. Ne i mea ane ua ta soona faaaoga le tulaga i le suavai, ia ae mulimuli ane o lo o galala, po o ai se tasi o le atunuu o lo o galala, o lo o galala i le tulaga i le fia taumafa i se suavai mama, o lo o galala le tulaga i le fia taele, ioe, i le fia taele i se vai aulelei ma le matagofie, ia tatou talitali loa i le timu. Ioe, ia lea foi la ua tatou feiloai i lenei taimi o le afiafi. Ia ae ou vaai atu loa i le se tasi o tamalii iloga o le tatou polokalame, na ia amatamea i le igoa lenei o Kota, pei ona ia ioe, ia le tofa i le Vaimalae ia Asiata Lagolago Selesele, ia lea ua mafuta mai i le tatou polokalame ia i lenei taimi o le afiafi. La faaaoga si taimi lea tatou te se i tolaulau atu ai si o tatou atunuu faatasi mai luga o le tatou Facebook o Falani Papalii, ia o Tupu Suisala, o Aotea Tyrell, ia o Leutuva Richie, ia o Sima Lila Leiataua Achong, ia o Agatos Letoga, o Faumuina Pauleta Seumanu, Sinifo Loua, paaga a le tatou polokalame, Tanoi Vaifanua Kiki, Lili Akui Fuataga, ia o Holani Mutaaga, Sau o le La Taulia, Maria Sengi, Sia Manu, Mane Pauli Patiole, Siva Utia, Nafanua, Moana o Samoa. Ia lea ua faatasi mai Taufagu Lua Lemaga, o Aisa po o Aisa Maanaima, lea ua faatasi mai i lenei taimi, Asaelu Fenunuti Asaelu Lolagi pei ona mafuta mai, Pepine Navy, le Sa Amataga Lafi, ia o Christina Williams, Gaulemalie Okeefe, o Malata J Sole i Tagia Hall, ia lea ua faapea ona faatasi mai Philip Otoese, aloha from Hawaii, ioe, Losa Teresia Wittgenstein, o Afitu Pale, Sanelivi, o Saga Latulipe, ia o le susuga ia Aukilani Laumatia Tunu Mafono Ela Matairata, ia ma le susuga ia po o le tama malolo manumalo ia Levao, ioe, Ati Malala Niko and Mele Mau'u Kimpo Fesolai Soifua Manuia Tumanuvao Willie, ia o Pologa Leupena Unasa, ia o Tausili Toaimalo, o Tala Roberts, ia o Lautā Patu, Elisa'u Lolina, Soalo Talia Loketi, Faafouina Tanielu, Lani Fritten Anae, lea ua mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, Iosefo Ioapo, Faamoana Petelo, Pine Vaifale, ia o Timaima, Maima Koro, mafuta mai Melepone, Australia, ia pei ona i ai lenei afiafi, ia o Saini Ramona, Saini Ramona, John Puni, e lua kako John, John and Teresa To'o, John Puni, ia o le susuga ia Atonio Taavili, ia o Faiae Vaa, Tui Pipili Farao, Dus Brother, ia lea faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia, viia le Atua ua tatou aulia mai foi lenei aso, ia e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola, ia si ou uso matua ia Pena Saveatama, oi auoi, faafetai foi i le tautua a sia tamalii, si ou tuafafine Akisa Hunt Galu, Peter Palefiso, Rona Monanu, Vito Lio, Senifili, o Hart Tuitea, Vaokogo Kime. O ka le iloa atu le po agi ko ngā kusikusiga ari. Ioe, Sue Malo, Aulagia, ia o le susuga ia JT Le Moa, ia o Daniel Arais, Tofu Telea, ia ma le toatele lea ua faatasi mai. O le a tolaulau lava o outou suafa luga o le tatou YouTube. Kolotita Eli, ia o Koseta, Kostatino Mikaele, Vau Filipo, Tito Loua, ia o Moli Wila, le Mafa, ia o Taumaloto Malo, ia o le susuga ia Pisinisi Pisinisi, ia o Paulo Sila, ia o Vau Filipo, Vaiolae Schuster, Fili Malo Fitiausi, Tagavai Peni, ia o Solomona Solomona Milo, lea ua faatasi mai luga o le tatou YouTube, o Tila Lauano, ia o Susi Atonio, Potifara Potifara, Apineru Ieremia, ia o Sorio, ia o le susuga ia Tutunoa Fotualii, ia, lea ua faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Kenese Vaalelei Sekone, Ieremia Soofaatasi, Maureen Tufele, faafetai faatasi mai. Sili Alesana, o le susuga ia Josephine, Josephine Taamu, ia, lea ua faapea ona faatasi mai. Lei J, ia, lea ua faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi i luga o le tatou polokalame i luga o le YouTube, o Faanunu Ioane, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Tatou talatalanoa i lenei afiafi, ua mafai ona auina atu ona o le lagolagosua a le tatou kamupani malosi a le Motoga. Tinei Tipeni Sonaoso, mafuta mai Hawaii, Titoi Iakopo, la e matamata mai Washington, ia, o le susuga ia Taefu Toiva Soutone. Seira Leota Maiava Aloniu, soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Ia, auina atu le tatou polokalame ona o le lagolagosua faaauau a le tatou kamupani malosi o le Motoga mo tapenaga o le Aso Sautama o le Motoga a le Tali. Mo malologa po o se nofoaga pito sili ona filemu ma matagofie, latalata i nofoaga uma o le taulaga i ofisa o le Malo, aua lava fuafuaga i malaga o fonotaga, malaga i fuafuaga aiga, o a faalavelave aiga, Moatoga Hotel. Ioe, faafesootai mai i luga o initaneti, ia o lo o i ai, fai mai se booking, ia pe faafesootai mai foi le tatou ofisa. Ia, tulaga i tatou auaunaga uma lava i auaunaga o le fausiaina o oloa tai pei o meafale, o le tulaga suiina o nofoa o taavale e faaaoga ai le pau agagata, fale tapoleni, fausiaina o tapoleni maota ma laoa, o faamalama ia faamalama o ofisa ma maota ma laoa, ia ma malumalu tapuai, auaunaga uma na a le tatou Motoga i Fugalei. Laulau piliati o Pulelaa Tioata, ia, ua alu o tatou Pulelaa Tioata, vaai ne i te i ua tuai, ne i mea ane ua faatalitali le minute mulimuli, ia ae omai ua tuai mai. Fetaomi Seve, malo lelei, malo lelei aupito, malo ni. Ia, o mea fou, mea fou, Masi NP, Puna Olofai Ekuasi, Mace Avito, ia, Jeremiah, si ou uso. Tuala, ia, Afega Falesita, ia, alofa tele atu mo si o tatou atunuu faatasi mai. Ioe, tautua na le tatou Motoga masini ma loli, ia, mo le tulaga i galuega. Po o a lava koe galuega e te silafia e manaomia ai masini ma loli, o le Motoga le tau faamama avega mo oe. Ia, faafesootai tatou Motoga i le faletalimalo le 2701, o le numera foi lena e faafesili ai i tatou vai faalenatura, le vai sasalapa, le vai tamaligi, o le lau o le avoka, o le vai kuava, ia, o le lauesi, pei ona maua i e tatou Motoga le pauta. O le pauta la e maua i le Motoga. Ia, faafesootai i le 2701, 2701, ia ma fai se booking pe a manaomia. Ia, ae o le numera mo le faletalimalo, mo le auaunaga i tatou meafale, masini, o tulaga i a tatou auaunaga i faiga o fale tapoleni, o le tulaga i tapoleni mo maota ma laoa o aiga. Ia, o le faiga o fale tapoleni mo taavale, sipi, o loli, o taina, po o le a lava le ituaiga taavale e fia fai le fale tapoleni, e faafesootai le numera o le 2461, ia, po o le 2464. Ioe, 2464 po o le 3188. Toe faasao atu numera. 2464, le numera na, le isi numera o le 3188. 3188. A o le numera mo le tatou faletalimalo ma auaunaga i vai faalenatura, o le 2701. 2701. Ia, la tatou talatalanoa i lenei taimi o le afiafi, ia, ma tatou faasoa foi, ia, e pei ona masani ai. Faumuina Pauleta Seumanu, ia, o APK o Niuapu, ia, o Siamani Tofilau, Pologa Leupena Unasa, faafetai le mafuta mai. Ia, tatou talatalanoa. Ia, o le pei ona ripotia ia i se tasi foi o ala faasalalau ia le tulaga i le mafatia ai o se aiga i le Auvaa, le afioaga o le Auvaa, ia ona o se osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, sa faapea ona faaleagaina ai le fale, faitotoa ma tulaga i mea faapena. Lau Samoa, le tatou alaleo numera 1 i Sini, Ausetalia, pei ona mafuta mai ai ia le susuga ia Lalatoa, ia o Leota, ia, ma le tatou polokalame matagofie, tama ia e sasa sao mai lava foliga i le saulima. Ioe, pei la ona osofaia ai e le Matagaluega o Leoleo ia le tulaga i le maota o se aiga i le Auvaa, pei ona ripotia e le Samoa Entertainment, ia, i le tulaga mo fualaau faasaina. Ae peitai, taua e le tama sa faapea ona faatalanoa i le, ia le tulaga foi lea le faaleagaina o faitotoa, faaleagaina o mea i totonu o le fale, ae mulimuli ane e le i maua ai se tulaga i se fualaau faasaina. Ia, o lea la e fesili le tama, aua e le o i inei i Samoa ia le ulugalii e ana le fale o lo o i fafo. Ioe, lea la e fesili ia le tama lea mai le afioaga o le Auvaa, pe mafai ona toe faaleleia e le Matagaluega o Malu o le Malo ia le tulaga i mea ua faaleagaina. Ioe. Ia, e pei la o le tulaga lena, aua na pue uma mai lava e le ripoti lea a le tatou Samoa Entertainment, pei ona i ai le susuga ia Agaga Savea, ia le tulaga i le faatalanoaga foi ma le tama lea. Ia, ua i ai se tulaga foi lea ua matuai faaleagaina lava totonu o le fale. Faitotoa, talepe, ia o mea uma na laga i totonu o le fale, ia o tu ia ma aga o osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, ae e pei la o le tulaga lea e i ai, e le o i Samoa nei, e pei ona ripotia e le Samoa Entertainment, le susuga ia Agaga Savea, e le o i Samoa nei le ulugalii e ana le fale lea, o lo o aumau i atunuu mamao, a o lea ua faaleagaina le fale i le osofaiga a leoleo. O le isi itu, e le i maua ai se tulaga i tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Ia, ma le isi vaega sa taua e le tama, e le i faailoa atu foi e le Matagaluega o Leoleo ia se pepa o se search warrant, le warrant lea e faataga ai ona sue ia tulaga i maota ma laoa o aiga. Ia, se i saili se tatou faamatalaga mai totonu o le Matagaluega o Leoleo, ia po o le a le saoga a o le a le pioga o lenei mataupu, aua e pei ona ripotia e le tama i le polokalame lea po o le tala ia mai si o tatou atunuu le Samoa Entertainment ma le susuga ia Agaga Savea, ia e le i faailoa atu lava se tulaga i se warrant, ia aemaise le tulaga e le i maua ni tulaga i ni fualaau faasaina, pei o le autu lea o le osofaiga. Ia, se i o tatou saili la, pe maua se tatou tala mai, ia se tali foi mai le Matagaluega o Leoleo, ia ona paleni ai lea o le mea. Ae e faapea uma lava le mea na tupu. Tou manatua lou moliaga lea na fai i le pulega talu ai a le Matagaluega o Leoleo. Le pulega talu ai a le Matagaluega o Leoleo. Ua maua mai loa isi au ai aisa. Na omai loa laia lea, te i lava laia lea ua tagofi fau le tala faapea, o le fale o ai? O le fale o ai le... O e vaai le alii lea i le fale o ai? Lea na tusi ai lau post i luga i le tausaga lea na tea. Ae molia ai au e le Matagaluega o Leoleo i le faatonuga a le pulega talu ai. O le malie ia o lena mea. Ma e matuai, ou te nofo lava foi lele ma ou tilotilo i ai, i le le sao o le faaiuga na fai i lena taimi. Ma le ese o le mea sa faufau e faatino. Faapea uma lava la le mataupu pei o le mataupu lea. Taatia la le mataupu lea a le auvaa, se i ou fesili, se i ou fesili pe maua mai se tatou fesootaiga po o le a se tala mai i totonu i le Matagaluega o Malu o le Malo i le osofaiga lea, pe na maua ni mea, aua o lea e faapea mai le tama lea o le aiga e le i maua ni mea, e le i maua se tulaga i fualaau faasaina. E tailo i le suesuega a le Matagaluega. Ae faapea uma lava le mataupu na i ai. La i fafo le Uncle Kota, e ona le fale la i tua i Lotofaga Safata. La i fafo, e le nofo i Samoa, e nofo i Amerika le tama. Ioe, e nofo i Amerika. Aiga maua mai po o a aiga maua mai i taimi tonu lava na sue ai le alii lea o Daryl, Daryl Mapu. Lea la, sau loa, sau loa po o ai nisi na omai i suega na, omai loa tau faapea, e i le fale la i tua i Lotofaga Safata lea ma ma ma. Oso loa ma le osofaiga, talepe faitotoa, talepe uma faitotoa o potu, laga uma le fale, laga uma le fale. E oo mai le taimi Ia ua laki nei lea na omai le loo matua omai faafou le fale. Toe omai toe faifai faitoa. Ae i le taimi umi lea na ua maea le osofaiga na i le pulega talu ai a le Matagaluega, e le i mafai ona latou toe faia mea ua faaleagaina. Ae leai se fualaau faasaina na maua mai ai. Le i ai se fualaau faasaina na maua mai i tua i le matou aiga i lou uncle lea. Ae le nofo foi nei, e nofo mau lava ia i Amerika. Ia, ae mulimuli ai, o i tua laga le isi fale i totonu o le matou fanua i tua. Laga le isi fale la e nofo ai le isi au first cousin. Laga le fale lena. Maua ai mo le tigi faga, tigi faga leaga foi lea, lea tigi faga e le toe lelei, e lea. E fiu e le pa ai se pulu, ua leaga. Lea na aumai a lou first cousin na, mai hold ai le faga leaga na. Ae o tua le laua fale ma lona toalua lea na i ai. Ae molia ai ma au i lau post na ina ua ou fai atu. Leo leo, o le a le mea ua outou o ai laga le fale i tua? O lou uncle i tua i Lotofaga. E le o i inei o la i Amerika. Ioe. E le o i inei o la i Amerika. Ae molia ai au. Le na omai fai au moliaga. Ave i luma o le faamasinoga. Ioe. Sau ou aka i luga o upega tafailagi ma mai luga i le au newspaper ma mea faapena, TV. Ia ou moliaga. Fai mai o moliaga o le defamation i le Matagaluega o Leoleo. Le a le mea na taunuu ai le mataupu? Togi i fafo i le faamasinoga. Togi i fafo i le faamasinoga. I le matau a nai tamalii ia o le a omai e sui le Matagaluega i luma o le faamasinoga, po o prosecutor a le Matagaluega, na tilotilo ai ma le totoa i moliaga, aua o le tu lea ma le aga a le Matagaluega. E ave le faila i o ona toe review atoa laia lea e le prosecution. Pe faamata o le a se fautuaga. Ioe. Lea la na toe faaui ai i tua. Ma e na tasi lava le faitau a le Faamasino ia Alalatoa Rosela Papalii, fai mai, sole, e leai ma se mea o leaga ai le post a le tama lea. E leai ma se mea o leaga ai le tusitusiga a le tama lea. Na toe faaui ai i tua. A o le taimi umi, valaau tolo, valaau tolo, valaau tolo. Ae mulimuli ane, togi i fafo i le faamasinoga ia le mataupu. A o la e alu lava ta tupe e totogi lata loia. La e alu lava ta tupe e totogi lata loia. Ioe. Le faapea o le mo le tulaga i le galuega faaloia, tulou lava ia si ou tinā loia ia Unasa Iuni Sapolu, aemaise sa tulai ai ma si ona alo o Fuimaono Josephine Sapolu. Na tulai faatasi lava le loomatua ma si ona alo i le mataupu lea. Fai finauga ma iu ai lava ina ave i tua le moliaga. Ae o le fesili tonu lava lea na ou, lea na ou fai atu i ai. Leaga o le fale e le o i inei le tagata e ona le fale. O la e i Amerika. Kalepe faitotoa, kalepe uma mea i totonu o le fale. Laga, kalepe atopau, kalepe uma mea totino i totonu o le fale. O ai la e toe faaleleia? Aua e pei o le fesili lena. O ai e toe faaleleia mea ia? Faamata a faapea e alu atu le galuega a le Matagaluega o Leoleo ae le maua ni tulaga i fualaau, aua e leai se fualaau faasaina na maua mai i le fale lea. Ia i ai la se tuutuuga o ai e toe faaleleia, o ai e toe faataua ni faitotoa, o ai e toe o atu e faatau faitotoa. A se i faapea foi la i lena taimi e uma ona toe ifo laia toe teu lelei mea i le mea na i ai. E se mea. Leai se mea na tupu. Avatu loa lea o au i tai i le Matagaluega o Leoleo i moliaga na. Avatu loa au i tai. O le manatu o le Matagaluega i le taimi lena, o le manatu o le Matagaluega i le taimi lena, e oso vale au. Ou te oso vale. E leai sau feau ou te tautala ai fua, e le, ou te le sootaga i tua. A, ou alu atu lava tau le igoa la sa i luga o le warrant. Ua te i le tamaitai fai suesuega i lou fai atu, o le igoa na i luga o le warrant na, o lou uncle e suafa ia Tuifagalilo, Fuiava. Fai mai, o le, fai atu, o le uncle o au. O le aiga o au, so o se tagata Samoa lava, e i ai ona aiga. Ioe, e le faapea a ola Kota i le taulaga, na taulaga ai lava lea o Kota. Leai, la i ai ou aiga. Fai mai loa ma le tamaitai leoleo, uai faatali la se i ou alu atu i luga o lou taitai. Ioe, taitai na, lea ua le o toe faigaluega, lea ua o ese. Lea ua o ese. A o le a le mea na i ai? Na manao lava e hold au i le moliaga lea. Na manao lava e taofi ai au i le moliaga lea. Taofi au i le sela, 2 vaiaso ua valaau lau mataupu. Ioe. Ia, alu atu le afioga i le resitala o le faamasinoga. E le i tupu lena mea. I le tagai a le resitala, ia o lea e muamua loa le resitala. E le te i te i foi avea ma resitala o le faamasinoga ona ua oo le silafia i le maualuluga o moliaga ma le tulaga e tatau ona i ai. Aemaise, o le lena taimi i le pulega, le vaavaai masei, le pulega lea na uma atu nei, a o le Matagaluega. Le vaavaai masei lena, na matuai mananao lava e tuu Kota e taofia, 2 vaiaso, ave au e taofia i Tanumalala. Ae i lenei moliaga e leai se, leai ma se mea e tasi o mafai ona tau atu i luma o le faamasinoga, a mea ua atoa, ua atoa po ua ausia elemeni e tatau ai ona taofia. Ioe. Ave lea o au i uta, ave lea i uta. A na ave nei au i uta, o le fesili. O ai e sau e faatino ou tiute faatamā? Ave lau fanau i le aoga. Momoli ma le piki mai. Momoli ma le piki mai. Afai o lea ua mananao e fai le moliaga, kau le moliaga. Kau le moliaga. Ioe. Ma e le galo ai lava nisi o tamalii loga o le galuega faaleoleo. Le mau lava lea, e le o le sela e autū i ai, e le o le fale uaki e autū i ai faatinoga o galuega a le Matagaluega. Le faapea a tuu i le sela, na alu lea o le leoleo ma pesepese, ia lele ua ou tuua Kota i le sela, ua ou tuua le alii lea o Kota i le sela. Leai. Ia mafai ona ausia le tulaga o le faamaonia mai o moliaga i luma o le faamasinoga. O le faamasinoga o le tali lena o le galuega a le alii ma le tamaitai malu o le Malo. Ioe. O le faamasinoga e aumaia le tali i le galuega faatino a le alii po o le tamaitai malu o le Malo. Fai mai Lilomaiava fou, le ala i Tagomoa Fatupula, le i ataua Avina, tala lelei tapu, ma isi auga, auga komisina, paliilio i lena taimi, a o avea ai ma faauluuluga o Matagaluega nai na tamalii. Uili Seaga, ma le toatele, ioe, Galumalemana. E le o le sela le autū o le tatou galuega. Le a lea ona e tuu ai le tagata i le sela, fiafia oe i le leoleo ae avatu i tai mulinuu, ia le taimi o i ai autafa i le ofisa o leoleo ia le fale faamasino. Le a le naunau ai e tuu i le sela ae avatu i luma i o le, ae faapena, tusa e avatu i luma le faamasinoga. Ae avatu i luma le faamasinoga e kisimisi. A kisimisi loa se mataupu a se malu o se Malo, sili lava sau e tatala le toniga ae alu e malolo. O tala tuusasao o ngā toeaiina o lena vaitaimi. Ae a le paeaiga lea na uma atu nei? Pa, taofia atu Kota. Manao e taofia atu. Taofia atu. Ioe. Ia, ua pasi atu lena na vaitau, na tausaga. Ua tulai mai le suiga fou i le Matagaluega. Ma e i ai lou talitonuga, ailoga e toe maua ni mea faapea i totonu o le Matagaluega. Faaaoga le taofia, ioe, faaaoga le taofia po o le tuu i le sela e fai ma tomaaga o le ita o le malu o le Malo. Le tatau ona toe tupu. Le tatau ona toe tupu. Ia e ave i uta, e ave taofia i uta i moli nei moliaga faapenei. E o atu la outou e tausi. Tou te tausia atua le tausiga masani. Ia na pau lava lea o le mea. O le galue a le isi malu o le Malo, pau lava lea o le mea, ia tuu lava le sela. Pe kisimisi, le mataupu i le faamasinoga, e le kea i ai, mea sili lava ua e tuua le sela. Ioe. Mea sili lava ua tuu le sela. Ae le o le autu lava o le mea. E faaeaina lava le tiute a le malu o le Malo pe a faamaonia mai lana faila, convict, se tagata i luma o le faamasinoga. Lea la ua toe tupu lava manatu ma toe foi lou manatu i le mataupu lea na tupu nei i le fale o lou uncle i tua i Lotofaga Safata, le aiga o lou tina. Ina ua aliae mai le mataupu lea i Leauvaa, ia, pei ona ripotia e le tatou Samoa Entertainment. Lea la se i ou fesili i le Matagaluega, pe o a, po o le a se tali mai a le Matagaluega i lea mataupu. Aua o lea ua faaalia e le aiga, e le tama, e o lo o i ai le vaaiga o le fale lea, e le o i inei ia le ulugalii e ona le fale. O la ua malaga. La e malaga, tusa la e nofo mau i atunuu mamao. A o le mea lea na fai i le fale, matuai malepelepe lava faitotoa. Ia ua tatou iloa uma lava pe a oo i taimi o osofaiga a leoleo. E o atu loa e leai ni ki o le fale, talepe loa. Ioe, talepe uma le faitotoa, talepe uma, o a uma mea e laga. Ia, ma saili ai tulaga i le mea tonu lea e agai atu i ai le galuega. Ioe, le mea tonu lea e agai atu i ai le galuega. Ia, o lea la e matau atu i le faatalanoaga ma le tama lea, ia se i aumai pea se tali mai le Matagaluega o Leoleo, pe faamata e sao le tama lea, a mea e le i maua ni tulaga i fualaau faasaina, a mea e le i faailoa atu foi ia te ia se tulaga i le warrant, le search warrant, le aumai e le le o atu ma leoleo e sue ai ia le faatinoga o latou galuega. Ia, ua i ai ia te i latou le malosiaga e ulufale ai i aseta po o a lava tulaga, a i ai ma ni taavale e tutu i autafa o le fale, ia e i ai le malosiaga ia latou e tatae ai tioka o taavale na. Ia, ae a uma ifo la e leai se mea e maua ai, fualaau faasaina po o le a lava, ia ona fesili laia lea, o ai e toe faia mea ia? O ai e toe faia mea ia? Ia, e maua se tali taeao i le mataupu lea a Leauvaa. Ioe, maua se tali taeao i le mataupu lea e pei ona ripotia mai i Leauvaa. Ia, mai lava i le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, na asia e le Afioga i le Komesina, le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga, ia le ma le Pulega, ma nisi o le Pulega, ia aemaise le Taitai o le Vaega o Taavale Afi, le Susuga ia Toleafoa Keti, ia, ma le Susuga ia tulou se suafa matai, ia, o le Susuga foi ia Filipo Iloilo, ia, aemaise le Taitai Leoleo, le galo i tau, le Susuga i le Taitai Leoleo, ia Tagaloa Tipasa Matamu, ia ma nisi o le au ofisa. Ia, pei la o le tulaga lena, o lea ua na asia ai le tulaga i le si malu o le Malo lea sa faapea ona aafia i se faalavelave tau taavale, a o i ai le faatinoga o lona tiute i le magafa lea i Lepea, lea i luma ia matou i Lepea. Ia, lea sa faapea ona lavea i se taavale, ia, a o faatino le galuega o le afiafi, ia, e pei ona masani ai. Ia, o le mataupu foi lena o lo o faamalolo le tumau ai tamaitai leoleo se toalua e 2 vaiaso. 2 vaiaso na e faamalolo le tumau ona o le liki ai tua o faamatalaga mai masini po o CCTV cameras o lo o mafai ona tuufaatasia faamatalaga mai totonu o le Matagaluega, liki mai tua i tamaitai leoleo ia toalua. Ia, e i ai le talitonuga ai ua toe ae, ai ua toe ae tamaitai leoleo ia, aua e 2 vaiaso lea o lo o faapea ona faamalolo le tumau ai. O le isi tulaga tatou te talanoa i le afiafi lenei, le faalavelave lea na tulai mai i Manua, le tatou vaalele. O le vaalele lea, le Queen Otter. O le vaalele, o le tatou vaalele lea, lea na fou nei ia le Samoa Airways. Lea na fou nei ia le tulaga o le le faaleleia, lea na alu ai le faitau miliona i le faaleleia o le tulaga i le tatou i vaalele ia, lea na ave i Canada, i Kanaka. E le o Kanaka lele, e le o Kanaka mai lele. Na ave i o i Canada, le igoa o le atunuu. Ke le iloa po o le a le mea ua ala ai ona faaigoa ia Canada ia ituaiga tagata se ke vaai atu i le matitiva elo lea e i ai e matautia. Le mativa fia ola. Ioe. Ia, o le tulaga la lena i le Twin, o le Twin Otter a le kamupani vaalele o le Samoa Airways. Ia, lea sa faapea e le i leva ona toe foi mai i le faaleleia, i galuega faaleleia sa faapea ona ave e faaleleia ai le tulaga aua le tautuaina. O vaalele nei, ua silia ma le 40 tausaga le tautua. Ioe. Ia, i le matau atu i le taimi na tulaueleele ai le vaa lea i le runway, tusa o le runway lea, lea na tifa i tua le vaa i le malae vaalele lea. Lea la sa faapea ona tulai mai ai le faalavelave lea i Fitiuta, i Manua, i le itula tea o le afa o le 10 i le taeao analeila. Ia, o le tala fiafia e le o i ai se tulaga na maumau ai le soifua. Viia le Atua i le puipuiga o lo o faapea ona sao mai ia pailate e toalua, ia ma nisi o le aumalaga e toatolu, toalima i latou sa faapea ona malaga. Na vave atu i ai ia le tulaga i le fesoasoani e pei ona masani ai i so o se malae vaalele, aua lava le ofo atu o le fesoasoani mo i latou sa faapea ona aafia i lenei faalavelave. Ia, ma e leai se tulaga faapea na maumau ai se soifua. Ia, e pei la o le tulaga lena, e le o mafai la e pei ona ripotia foi e le Radio Polynesia, e le o mafai ona aveesea mai le vaalele a le Samoa Airways i le taimi lenei, seia faia suesuega. Ioe, aua e le mafai foi ona ou fai atu po o le a le mafuaaga. E le mafai foi ona ou faapea atu o le mafuaaga e leaga le runway. O le mafuaaga e a mea e o le a se tulaga e tatau pe ia na pau lava tulaga ia e felanulanuai lava tusitusiga i luga o upega tafailagi. Ae o le tulaga moni lava ia i le suesuega o lo o faagasolo, lea o le a matau ai po o le a le tulaga tonu lava na faaletonu i le tulaga i le tupu o le faalavelave lea. Ia, ua gau atu le isi tatou 10+ miliona, aua o le mea moni lava, e le iloa po o le a le umi e toe faalelei ai le vaalele, aua e leai ni tatou fale fau vaalele i inei. Ioe. Ai pe feoloolo pe a tu ai oe i Amerika Samoa e felelei sao ane i ai oe e fau ai le vaalele. Aua e leai ni tatou kamupani fau vaalele. Ioe, e leai se tatou kamupani e fau ai tatou vaalele. O tatou vaalele ia e lua o le Twin Otter, lea sa ave e faalelei ina ia toe ausia, o le mau lea sa faapea ona maua mai i le pulega o le Samoa Airways, ina ia toe ausia le isi 30 tausaga o le tautua. Ioe, ua matutua vaalele sole. I lou lava talitonuga, ua tatau ona tatou tilotilo e aumai se tatou vaalele fou. Ua matutua vaalele. E le o toe agavaa ia le tulaga i nei vaalele, ia e moni lava o la ua uma ona toe faaleleia o le tulaga e pei ona i ai, ia ae ua fai si matutua o vaalele. Aua ua 28 tausaga, lea faapea mai, ia, o se faamatalaga lea mai le Samoa Airways, o vaalele, ua 46 tausaga le matutua, ma ua 28 tausaga o faaaogaina mo galuega i Samoa nei. Ia, ma o lea la na ave mo le toe faaleleia, ina ia toe ausia le isi 30 tausaga i le lumanai. Ia, a o lea la na faaaluina ai le tinoitupe i vaalele uma ia e lua, e 22 miliona. Po o le a le tau o ia ituaiga vaalele? A vaalele fou lava. Fai atu po o le a le tau o ia ituaiga vaalele faapea vaalele fou. Pe au se 20 miliona le tau o se vaalele fou, pe tatou te latalata foi i ai, ia ae pe manaia o se faatupu manatu foi i le tatou faigamalo. Aua o lea tatou te talanoa i tamai vaalele, ae ese ai lava tapenaga ia ua uma la e tapena e le tatou Malo, aua lava ia tulaga i se tatou i ni a tatou vaa lapopoa, ia mo le felelei lea i le o i Niu Sila, o i Ausetalia, le felelei sao i Amerika. Tatou tama lapopoa foi nai. Ae i le tulaga i vaalele ia laiti, Po o le a le tau? Po o le a le tau? Ae le tatou le tilotilo loa, e aumai se tatou vaalele fou laitiiti. Ia, ona pau le mea, o lea faatoa foi mai le vaalele lea mai ona, i ona taotoga masani, i lana siaki faafomai. Aua e sili ai le tau faapena o le siaki faafomai lea na ave ai le vaalele i o i Kanata. Lea na foi mai le isi, ae alu atu le isi. Ae alu atu le isi. Ia, lea la ua lelei faa... Pei lava o le vaa lea lea na mulimuli mai nei. Lea na mulimuli mai nei i le faaleleia. Ia, tailo i ai, se i fai suesuega a le Malo o Amerika Samoa ia te i latou ua i ai le poto masani, ia, i le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga, aua e, ia, afai o lea ua leaga, o lea na tifa i tua, afai la o la e gau ai le apaapa i o, po o le a se mea, ia e le laitiiti foi se taimi. E le laitiiti, ia e le mafai foi e le tatou vaa lea e tasi, na femoeai faasoloatoa, o le tala moni lava ia, ia ua matutua nai vaa. Ia, ae talosia, o le mea lava e pito sili ona faafetai ai le loto, e le i tifa ni fale o ni aiga. Ioe, o le isi tulaga, e le i i ai se tulaga faapea na maimau ai se soifua. Aua e leai lava se aoga tatou te talanoa ai i nei mea, ae mulimuli ane, tatou iloa ua tulai le faalavelave ma ua maimau ai se soifua. Pei la o le tulaga lena lea tatou te tilotilo i ai. Ia, tatou manatu, tatalo ina ia malupuipuia femalagaaiga a le ea i le tautua a nai vaalele, le gata ia o le tatou Samoa Airways, ia o le isi tatou kamupani vaalele lea o le Talofa Airways. Ia, ua i ai le isi vaalele na lele mai Tutuila i inei, lea ua le toe i ai. Ioe, lea ua le, sole vaitau o vaalele ia e tau mai le aualii ia, tai $2.50. Ioe, a o tulaga na. Ia, e tatau lava ona saogalemu, tatau lava ona saogalemu femalagaaiga, ia aemaise o lea e felelei i luga o le ea. E feoloolo lava le sami, e feoloolo lava le sami. A goto le vaa, ia, ta te vaai lava se mea o upeupea ta te aau ai pe ta te faamanu ai i luga. Se i vagana le tagata palaai o le a magoto. Aua o le mea lea o le sami, e te palaai loa, e goto loa i lalo. Ae a evaeva foi lele ma e valavalaau foi lele i le malie, sau se i ou tu atu i lou patua. Ia, e leai lava, ma e leai ni afeai o le sami. Ua ka masani ka ita ia leaga ua ka ola ifo foi ka ita i le sami. O le tala a lou tama e leai ma se mea tau o se i'a feai o le sami. Leai ma se isi. E a la na feai i'a tetele ia i le sami, ona ua lote fua. A o e leai se i'a e feai i le sami. Ia ua fia ia taimi o matou o, matou te fagogota i le po, matou te talatalanoa ma malie i lalo o le sami. Fai mai, Faga, o se mea i gā ma se mea i i, le tala a le malie la e fai mai. Fai atu, o le a le uiga o lau tala? Fai mai, vaai, e faga le alogo tui i lau tui, ae faga le poge aumai makaita. Ia na faapena la ia na fai. Mea na e na na lapopoa malie i lena taimi, o le fafaga e le au fagogota. Aua e faga le poge tuu ma le malie, faga le alogo tui i lata tui i'a. Faga le ume e faapena la ia fekausiai. Ia, a o mea ia o femalagaaiga i le ea, ia ta te popole, pe la ea ta te puna ta te mau le ulu, ta te maua se lala ulu. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. Ioe, o le tulaga lena e pei ona i ai ia lenei faalavelave na tulai mai analeila, ia, i le motu o Manua, Fitiuta i Manua, le motu sa i Manua, ia pei ona tulai mai ai le faalavelave lea. A o lea na matau atu se ripoti mai Amerika Samoa, na i ai malaga muamua a le vaa analeila i le taeao. Na i ai ana malaga faapitoa analeila i le taeao. E na ave agai i isi lava motu ia o Amerika Samoa, ma aumai i latou pasese togi pau. Ia, ae peitai, ia ua afaina loa i le malaga lea. Ia, se i tatou talia se suesuega a Amerika Samoa, ia aumai ai po o le a le tulaga o i ai lenei mataupu. Ia, oi, lea foi ua laga mai fai mai e feai le malie. E leai lava ni malie e feai. Ia, o matou ia ua matou ua leva ona matou tataa i le sami. E, matou te eva ma malie i le sami. Ia, tulaga lena. O le isi tulaga tatou te talatalanoa ai foi i lenei taimi o le afiafi i le tatou faasoa, o le tulaga o le a siitia ai le faatinoga o galuega a le Ofisa o le Loia Sili. Ioe, e pei ona ave ai se faamalosi a le Afioga i le Taitai o le Malo. ave se faamalosi a le Afioga i le Taitai o le Malo i tulaga e pei ona i ai, tulaga e pei ona i ai ia le faatinoga o galuega a le Ofisa o le Loia Sili. Ae aua pei o le Ofisa o le Loia Sili, o loia ia o lo o tulai e puipuia le Malo. Ioe. Ia, pei o mataupu a le Matagaluega o Leoleo, e mataupu foi ia ua see atu e ono tulai le Ofisa o Leoleo. Ae i ai lava isi mataupu a le Matagaluega o Leoleo, i lou lava talitonuga, a oo lava ina tauave e leoleo a latou mataupu, e manuia. E manuia. Ioe. Ona ua lava lo latou tomai faa-prosecutor. Ioe. Fai atu tama sasa o aka mai aga ia i aso ia mai Savaii. A, ka aka ngai ngoi a ngai kama, kama sakigi ngai ngoi a Sale Salaa. Ia lea ua avea nei ma taitai leoleo. A, tulou lava suafa o nai tamalii. Ioe. Michael Sonalole. A, o prosecutor matautia nga le Matagaluega i la aso. O lilo mai ava fou tai o alo. Ia o kama ia o Faleolupe, a Mataga, ia o Taula, Taulapapa lea Paki, o ka masasa. Le ala i tago moa Fatupula. Ioe. O le alii lea ua avea nei ma, o si tamalii lea ua avea nei ma Komesina o le Matagaluega a le Tumau, Leiataua Samuel Afamasaga, Norman Tuafale. O fako prosecutor matautia ia, le mafai ona toe o i le taimi nei e kamomoe e ave faila a le Matagaluega i luma o le Faamasinoga. Ia, aua e, o le mea moni lava ia, o lea ua masani atu lava latou i le faatinoga o latou galuega. Sili mai lava pe pigi ma loia a le isi itu, le itu tetee, ia, pigi mai lava pigi atu. Ae o le faamalosi lea ua ave e le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, ina ia siitia ma faaleleia ia le tulaga i galuega a le Ofisa o le Loia Sili. Ioe, pei la ona i ai se le nai aoaoga o lo o faatino, aemaise o nai fonotaga o lo o faatino, ina ia taumafai e toe poupou ai galuega faaloia i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. Ia, aemaise tulaga i mataupu o lo o auina atu i luma o le Faamasinoga, ia o le puipuiga o Matagaluega a le Malo, mai tulaga i ni faamatau po o a lava tulaga i mea faapena. O le isi mataupu tatou te fia faasoa ai, lagona lava le faanoanoa i le tulaga i le vaavaai atu i le tulaga foi lea i le faatinoga po o faamatalaga e lalafo mai e se tasi o faipule i luga o upega tafailagi. Ioe. E le, i lou lava talitonuga, e le taitai fetaui. Ioe. Aua le avea faapea ua le sau Asiata i le mataupu lea, na toe matala ai laia lea o le faitotoa o le a toe lalafo mai ngā upu. So ia ko te le mafaufau. Ko te le mafaufau le atunuu. Ia le alu alu foi faatalanoaga a le faipule la Faleata 3 ma le leitio a le mai lele. A, toe lalafo mai le upu o le laumei. La sogo fai ai i fea? Ioe. Ioe, lea ua maua mai, ioe, ia susuga ia, ia o nai prosecutor na o lo o i ai i le taimi nei, le faailoa mai e le atunuu. Ia Poe, ia Poe lea Ualesi, ia e le gata o si ona tuaa, a o Poe Junior Ualesi lea i le taimi lenei. Ia ma le susuga ia Seiuli, Seiuli Richard Aching, ia o Jacinta, ia o le susuga ia Cam Tang Stanley, o prosecutor nga Matagaluega lea ua i le taimi lenei. Ae tatou foi la i le mea lea ua tatou oo i ai. Fai atu le le mafaufau. Ia vai kiga ka vaai, e le faapea ua le sau Asiata i le mataupu lea. La i ai mafuaaga na ala ai ona le sau Asiata. La i ai mafuaaga. E le i faia se faamasinoga. Ioe. E le i faia se faamasinoga ua manumalo. E le o se manumalo le igoa o le mea lena. E le o se manumalo. Pau lava ua fiki le laki, ua faaui i tua moliaga. Faaui i tua. Faaui i tua moliaga e le loia sa tulai mo le itu o leoleo ona ua le mafai ona ausia molimau. Ia, aua e pei o molimau lava le mea taua. Ioe. Ae le i faapea la, taatia ia la le faaiuga a le faamasinoga. Ae le faapea la o ifo, se, vai atu au, lau tala sao lava. Vaai, e le tatau mo le faipule, Tulou lava le Palemene ma sui mamalu. E le tatau se faipule na sau e tautala le mafaufau me faapea se gutu i luga i i. E le tatau ma e le onomea o le tagata ua avea ma faipule, taua ia o le taitai o le atunuu, o taitai ia o Samoa na filifilia. 51 faipule o taitai uma igoa o mea ia. A lea e faalagi outou, o outou o taitai o le atunuu. Faapea ni upu e tautala mai ni taitai. Faapea ni upu e faaali mai le le mafaufau o ni taitai. Ma e le tatau ona toe omai i luga o ia mea. Ioe. E le tatau ona toe omai i luga o ia mea. Afai o lea ua alu ese le afioga i le Palemia, e le toe fia sau i luga o ia mea o ni social media ma le a. O se faataitaiga lelei lena ua fai e le taitai o le atunuu. Le taitai ia lea faale-Malo, o le taitai o le atunuu. Ae a outou isi taitai ia? La soona fai ai fea? La soona fai ai fea? O lo o faafogafoga tapuai le atunuu. Leai, e leai lava tatau a matou tagata palota. Aua ne i outou manatu faapea e sa ona matou tautala atu i mea ia. Leai leaga e i ai le matou aiatatau matou te tautala o matou na filifilia outou. Ioe. Tulou lava nai isi sui ia o lo o stay low lava. Ioe. O lo o stay low lava. Ah, stay humble. Stay low and humble. Ioe. Tulou lava nai tamalii ia o nisi o sui sinia o le Palemene. Le o i ai lava so latou leo o aliae i luga. Nisi o tamalii na avea ma Minisita i paeaiga ua mavae. Nisi o tamalii ua alu le tai 3, tai 4 paeaiga talu ona tulai mai i totonu o le Palemene. Le a le tulaga la i ai? Lea ua fai le faiva faataitai o le atunuu. Ioe, lea e mulimulitai i le faalupega o taitai o Samoa faipule. Ioe. Ae a le mea lea e fai e isi faipule ia? Ae a le mea lea e fai nei? Matua le logomalie i le atunuu. Tuai le logomalie. Ia, toe lalau mai e le ulugalii lea anapo i le la polokalame. Ah, lau mei. O a uma mea, upu lava ia na lalau muamua, lea ua toe foi lava i ai. Lea ua toe foi lava i ai. E oo i le mea lea e tuuaia ai le afioga ia Papalii John Taimalelagi, ou te le iloa po o fea na i ai se faamasinoga o Papalii John Taimalelagi. Ou te le i iloa i le taimi na faigaluega ai Papalii John, tulou lava le afioga i le alii Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga. Ou te le iloa po o fea mea na fai ai se faamasinoga o le susuga ia Papalii John Taimalelagi, le afioga i le alii Ofisa Sili o Pulega. Ae pei ua aumai lava mea i totonu o le lotoifale o le nuu, a, saofaiga a le nuu, ma mea ua aumai e sosofa ai le tulaga o lo o galue ai lea tamalii. A fesili, le a le mea na ala ai ona fai e Papalii le tagi e faasaga i le ulugalii lea ona o lafoga sa fai i le afioga i le Faamasino Sili? Leaga e matautia. Ioe. A maua ifo lava e turisi po o ai lava a se isi o i ai kilipi uma ia, ae toe velo ifo la i luga se i faalogologo ai tagata. Tulaga o ia o le Ofisa Sili o Pulega, o ia o le Resitala Sinia, na te puipuia tamaliiaga o Faamasino. Na te puipuia le tamaliiaga o Faamasinoga. Tai pei o le afioga i le Faamasino Sili, Sui Faamasino Sili ma Faamasino Sinia, seia oo lava i lalo i Faamasinoga Faaitumalo, faasolo atu i Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lea la na ala ai ona faaulu e Papalii Togataimalagi le tagi ona o lafoga sa lalafo e le ulugalii lea i le faamasinoga. Ioe. A o le a tulaga na i ai? E le i finagalo le faamasino ia Satiu Simativa Perese e involve ia i totonu o ni mataupu faapea. E i finagalo i ai. Lea na ala ai ona toe ave i tua le tagi sa faia e Papalii Togataimalagi. A o le a le feau lea e momoli mai tinoga a lea tamalii? Ioe, o se alii loia, o se alii ua iloga lana tautua i le atunuu i galuega tau Tulafono. O le a le feau, o le a le aoaoga lelei lea sa maua mai lana gaoioiga sa fai? E le o se fia lelei o John Papalii. E le o se fia lelei o Papalii i le tulaga lea. O le puipuiga ne i mea ane ua faapea tagata, e taga la le mea lea. E taga ana matou upu vale i le faamasino. E taga ana matou lalafo ni upu le mafaufau i le faamasinoga, i faamasino o le faamasinoga. A fua i upu na lalafo, oka, e matautia. A o lea ua tate i anapo i le i le aumai e le ulugalii lea, ae aumai ai ma tulaga fai mai i tuuaiga ia Papalii Togataimalagi i ni mataupu na valaau i luma o le faamasinoga. Ioe, la e la te nonofo uma ma faamaumauga mea faapena. Ia, ma le faamaualuga lava. Te ofo lava au ia. Ioe, afai o tinā ua ave i ai le faalupega o le pae ma le auli, e faamafolafola i mea ua maanuminumi. Aisea lava? Aisea lava? Ona o se viiga? Ioe. Ia. Pei la o le tulaga lena. Aua le aumaia fua le va nonofo i tua i nuu ma alaalafaga e fai ma mea o le a sosofa ai le faatinoga o se galuega a se tamalii, o se alo e faasino i se itumalo ma le atunuu lenei, o lo o faatino e puipuia ai tulaga i lana galuega o lo o faatino. Ia, sau ai lava laua. A o lea foi e talafo mai e tagata ia le tulaga i Kilipi i le faatalanoaga a le faipule o le matou itumalo o Faleata Nu.3 ma le tama mai lele. Oh, sole la foi ua pese le upu o le laumei. La foi ua pese mai le upu o le laumei. Tafio la e alii. O afea ea e talia ai le Alii Faaola? O afea ea e talia ai le Atua e afio i le loto, ina ia mamā ai lafoga e lalafo mai? Aua ne i faia o se tulaga e faamamasania ai. Pe le i aumaia se poloaiga a le Faamasinoga. Ioe. Pe le i aumaia se faaiuga a le Faamasinoga e uiga i le mataupu sa aafia ai ia sui faasalalau ia. E le tatau ma e tatau lava ona fua se tapu, tilotilo i le tulaga ava i le atunuu. Aua le toe lalafoa mai ia upu i luga. Aua le toe lalafoa mai ia upu i luga. Aua foi le naunau i le i'a, ae mulimuli ane ua masaesae ai le upega. Ne i mea ane ua faapea ua toe saoloto le talanoa, saoloko le lalafo o lafoga faapea, e tele aa o le tagata i aa o le laau. Ia e tilotilo o le a le saogalemu, o le a le puipuiga o oe mai le va ma isi tagata o aiga. Ioe. E le mafai e le gutu na taofia se gaoioiga fouvale e osofaia ai mo le tagata e le mafaufau. E le mafai e le gutu na faliu atu e tagali tagata e te i lava ua oo atu. Ia, na le iloa loa lea po o fea migoi ai. Le iloa loa lea po o fea migoi ai. Mea foi la lea, aua ne i fua le ta i le tea. Aua ne i i ai se mafaufau faapea ua le oo le mataupu, ona faapea laia lea ua sisii lima, ua manumalo. La e sisila fofoga o le Atua. La e sisila fofoga o le Atua. Le a le manumalo pito sili na moni i luma o le silafaga a le Atua. O le mamā o lou loto, fai se suiga fou, fai se amataga fou. Ia. Ae pese mai le faipule o ia ua taua o lo o lavea i le upu o taitai o le atunuu, taitai filifilia a le atunuu. Ae pese mai, e pese mai foi i upu ia. Ioe. Ae pese mai, pese mai i ituaiga upu faapea. O se ituaiga faipule lea na tatou filifilia Faleata numera 3. Le talia. Aua ne i fai lo tatou filiga i se ituaiga mea faapea, oh, e ula vale le tamaloa. E ula vale le tamaloa. Se vai le tamaloa le ula vale, se vai e kapisapisao mai solo. Vaai autafa. Vaai autafa. Puipui le saogalemu. Faafilemu le atunuu. O tofi ia o taitai o le atunuu. Faafilemu le atunuu. E le o se tofi o taitai o le atunuu filifilia i totonu o le Palemene le omai e faaoloataua Samoa. E omai e faaoloataua. Aua ne i ai se agaga faapena. Aua ne i ai se agaga, aveese le faamaualuga. Aveese le faamaualuga. Faavae mea uma i le alofa i le Atua ma lona finagalo. Afai tou te talitonu o tofiga o tofiga a le Atua, ia faapena ona faaaloalogia le tofiga a le Atua. Tulaga lena i faasalalauga ia ua alu nei. O le mataupu a Safata numera 2, $6,600. $6,600 le tulaga i seleni o lo o aafia ai ia le sui manumalo ia Tuia Paepaeletoa mai i le tagi tau palota ia a le sui tutoatasi ia Leleua, ua ou le maua ia le suafa atoa o si tamalii. Ae i le matau i le $6,600 lea, toaono ai latou. Toaono ai latou le matau atu o lea e i ai i le mataupu lea. Aua o le $6,600 lea, o le tufatufaga lea o le tupe lea Safata le 10 miliona lea na aumai Niu Sila, lea e tai 1,100, toaono, 1,100 faatele i le 6, lea e maua ai le $6,600. Ioe. Aisea lava, aua o lau fesili lava lea, lea ou te fesili ai. E mulimuli lava taunuu le mataupu i le taunuuga i le faamasinoga. Ae tatou te fesili pea ma faatupu manatu i o tatou mafaufau. Tatou te fesili pea ma faatupu manatu le mea lea i o tatou mafaufau. Na tufa atu i a le tupe? Na alu atu ia e tuu i lima o tagata ia le tupe, tai 1,100. O le tali, e leai. O le a le tulaga o tagi tau palota ma mea faapena? O le aufaigaluega a le Malo lea na tufa le tupe. Ae le o se tupe foi a le Malo. E le o se tupe a le Malo Samoa. E le o se tupe a Samoa. O le tupe o le meaalofa fesoasoani a le Malo Niu Sila. Le Malo Niu Sila. Ona o aafiaga o le tausiga o aso uma aemaise le gataifale o le itumalo Safata. Ioe. A o le faapea mai o le faatosina, tufagatupe ona o le faatosina o le faiga palota. Ua leva ona iloa e Safata e maua le latou tupe. Ua leva ona iloa e Safata le latou tupe. E le o se mea faatoa faateia Safata e tapena le faiga palota ae oso atu. Leai. Ua leva ona iloa e Safata e maua le latou tupe. Maua le latou tai 1,100. Na ala ona tuai, ona o le taumafai o le Malo ne i mea ane ua tulioso atu ai ma nisi e le o nonofo mau i Safata. O le mea lena na ala ai ona faatuai le tupe. Ia faamaopoopo uma mai i lalo lisi o aiga ma mea o latou bank account ina ia tuu atu sao i ai i totonu le tulaga i a latou tupe. E le i tuua foi la i ni lima le tai 1,100 lea. Ioe. Na ave i le bank. O atu la o tagata tala mai o le bank le latou tupe. E le i tufa limaga e tuia ni tupe. Se i oo pea le mataupu i le faamasinoga, ae o tatou ia mafaufauga, o tatou ia manatunatuga, o ai e ona le tupe, e le o se tupe a le Malo, Government of Samoa. E le o se tupe a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Leai. E le o se tupe a Tuia ma lona aiga, tulou. O le tupe a le Malo Niu Sila. Ioe. O le tupe a le Malo Niu Sila. Na aumai le tupe, e tolu ea ia option na filitagaga i ai se finagalo o le itumalo faatasi ai ma le faatalanoaga ma le Malo e tufatufa ai le tupe lea. Pe tufa pe aumai le tupe ave sao ia Safata e tufa e latou. Pe aumai le tupe vaevae ona ave laia lea i nuu taitasi e tufa e latou le latou vaevaega. Pe aumai le tupe faasoa mai e le Malo. A lea na malilie faatasi ia Safata ma le Malo, faasoa mai e le Malo. O le mea amiotonu lena e faasoa e le Malo, ae le o se tupe a le Malo. E le o se tupe mai le budget a le Malo, leai se mea faapena. Na sau sao lava le meaalofa a Safata mai ia Niu Sila, aumai sao lava le 10 miliona. Tufa. Tufa ia Safata. Ioe. Pe na fai la le palota tufa ai le tupe, pe na muamua tufa le tupe fai ai le palota, la ua iloa e Safata le aofai o le tupe a le tagata e toatasi e maua. La na iloa e Safata. La na iloa e Safata. O le aiatatau lea a le leua ia. O lana ia lea aiatatau e faaleo ai lona finagalo i le mataupu e ave i luma i le faamasinoga. Ia, ae e le vaoia ai le tatou talatalanoa i foliga o le mataupu. Ia, e le mafai foi ona ou faapea atu po o ai o i tua o le mataupu. Ae o le mea malie, o le mataupu a le sui tutoatasi, ae alalaga ai sui o isi Vaega Faaupufai. O le mataupu a le sui tutoatasi, independence, ae alalaga ai sui o isi Vaega Faaupufai. Aisea lava? Ia, se i talia taualumaga o le mataupu i le Faamasinoga. Ae ese le makilatila pei o le mumu o le la i le aoauli le tatou tilotilo i lenei ituaiga mataupu faapea. Ioe. O le tulaga la, aua e i ai lou talitonuga, e tatau ona intervene i le Malo. O ai le Malo? Le Faigamalo. E tatau ona faalava i le Faigamalo ina ia faapupula le tupe lea. Aua a fesili, o se tupe a le FAST? E le o se tupe a le FAST. E le o se tupe a le FAST. Na tufa le taimi o le road show a le FAST lea na alu atu? Leai. Na o tagata i le maota o Tuia i Vaiee e aumai ai ni a latou tupe i le tupe lea? Leai. Mea mama, mea manino, tuusao ai totonu o le account a le aiga. Na o lava lea o le aiga ia e kala mai tua le latou tupe. Na o lava lea o le aiga ia e kala mai tua le latou tupe. Afai e toalima le aiga, afai e toalima le aiga, 5,500 le latou tupe, la ua i totonu o le latou teugatupe, le latou account. Ioe. Ma e le na o Safata 2 na tufa. E le na o Safata 2 na tufa le tupe. 1 ma le 2 na tufa. Le isi mau malosi na o le mea. E le i faapito faapea na o Safata 2 ona o le palota, ina ia faatosina ai tagata. Leai. Na on faatasi lava Safata 1 ma Safata 2 i le tupe lea. O i la e atagia mai ai, e le i faia faapitoa le mea lea mo le faiga palota. Ua maea le galuega tele sa fai e le Komiti na filifilia e le Kapeneta, latou te faia le faasoa o le tupe lea. Le a la le mea o le a toe taofi ai fua? Tuu loa tupe i tagata. Ave le tupe a Safata ia. Ave le tupe a Safata. Ia, o le a mafaufau fua e o e ave le tufagatupe. Ae o le malolo ia, se o le malolo ia, o le malolo a le tamalii, e iloa ai foi lona tulaga, le vavalalata o lona tulaga ma le Atua. Ioe. Aua ne i agiga i tua. Ia, aua o lea lava ua tatou vaai atu i mea o lo o agiga i luga o le social media. I le tulaga matautia e pei ona i ai. Ia le mataupu lea Safata Nu.2. Lea ua tatou vaavaai atu i ai i luga. O ai la i tua? O ai la i tua? O ai la i tua? Ioe. Ae manino ia le mea. Manino ia. Tupe lava ia e mama lava le tulaga o le tupe. Maumau e a pe ana faapea e i ai lava se molimau na aumai se tupe o i le fale o Tuia. Leai. Tuia le isi sui sa tamoe i le faiga palota e leai se komiti. Le faia e Tuia se komiti. Leaga e i ai lona manatu, o isi komiti, o mea ia o komiti lea e tele ona oti ai le mea. Lea e tele na oti ai isi a tatou amio. Pe sili ai le aulia o le isi faiga palota tele le 2030, taumafai lava sui aua ne i toe i ai ni komiti. Aua ne i toe faia ni komiti. Leaga e ese le talaiga a le komiti na e fai. E tai pei foi o le palota a Vaimauga 3. A lea na oo mai lava faamatalaga, tulou le itumalo. E faatu atu le sui a le FAST, ae o sui o le FAST la i totonu o le itumalo, talai e palota i le sui tutoatasi lea, a malo e alu le FAST. A o lea e i ai le sui maoti o le FAST. La i ai le sui maoti o le FAST. Ae alu le talaiga, palota i le sui tutoatasi, palota i le sui tutoatasi, a malo e alu le FAST. Ia le isi foi lena faamasinoga, tulou lava le mamalu o le faamasinoga. A o le isi lena faamasinoga e ofo ai le loto, le faamasinoga lea Vaimauga 3. I le aafia, i le aafiaga o si tamalii lea o Taioliiseu Fiti, lea ua te i lava ua aafia ai i le taimi na ave ai lona oo. O lona oo lea ua aafia ai ma sala ai i le 10 tausaga, e le toe agavaa i se faiga palota. A o la i totonu o le taimi o oo, o la i totonu o le taimi o le aiga oo, ae fai mai o le faatosina o le palota. Ioe. Ia, o le tulaga la lena. Safata lava ia numera 2 si o matou itumalo i tua i Safata. Maimau e pe ana faapea na mua e ave le mea lea ae faapea mai se mau ma mautu. Ia na muamua atu fa matou i Safata numera 2 ona e mafua ia matou palota uma i le sui o le FAST. Leai. Toe foi i komiti. Le tatau ona toe tatou o e fai nei mea o ni komiti. Le tatau ona tatou toe o e fai nei mea o komiti i ni faiga palota. Ua lava lava le sui faaolioli, ua lava a ia ma lana tautua e faamatala lona tagata i le itumalo. Ioe. Lava le sui faaolioli. O le a lana tautua la e fai? Ua lava lana tautua na e faamatala ia i le itumalo. Ua tele nai sui toe faaletonu i a latou komiti i faiga palota. Leaga e i ai komiti e le saosao, e malosi mo le ola taufaavalea i nai sui tauva. E o e faaaoga nai sui tauva, lau mai tupe, lau mai tupe. Ae omai e ese le tagata lea e o e talai e palota ai. Faapenisini mai e le sui tauva taavale e feoai ai, e ave nai tagata e fai resitala. Ma ua tatau ona tatou tilotilo i se palota ma. Aua le toe faamoemoe, aua o le isi mea lea e le tupu. Na o laia toe fai moliaga e faasaga i sui mea pena. Ae o lea e le o usitai le atunuu o e fai le sikala o le palota. O e fai le sikala o le palota. Tatou mafaufau i le mataupu o Falealili 1. E le i avea e Toelupe le 150 lea ua soloia ai lona nofoa i tagata ia. O le sui o lana komiti. O le sui o lana komiti. O le sili. Le a mea na matuai le vage ai i luga? Ah. Po o se tala na faatupu, po o se tala na te i lava ua fatu fua. Aua a tatou tilotilo nei i le mataupu a Falealili lea ua sala ai foi ia le afioga i le sui, le sa avea ma sui Palemia, ia Toelupe Onesemo. 10 tausaga, e le o se taimi puupuu. Sui o le komiti na avea le tupe. E le o le lima o Toelupe. O le sui o le komiti a Toelupe, le faapea na avea le 150. Ia se i tilotilo i na mea. O ai ea nei tagata e faia nei mea faapenei? Tatau foi ona fai se aiaiga a le Tulafono o Faiga Palota. Oe lea e te toe sau e te molimau i mea ia, matuai iloilo lelei, tatau foi ona fai se faasalaga ia te oe. Leaga foi pei e faaaoga le taimi o le faiga palota e sasao ai lou taufaavalea'i sui tauva. Maulu le fale o lea sui, maulu le fale o lea sui, maulu le fale o lea sui, maulu le fale o lea sui. Ae toe faaaoga foi tagi o faiga palota e te toe oso ai e faaleaga le sui tauva. O le sui ua manumalo mai, lea na e maulu foi i ai maua mai ai lau tupe. A o lea ua e alu faaaoga lau tupe na e maulu i o e sue mai. Faamolemole, alofa mai le pili o le matou paipa. E 300+ le pili o le paipa. Alofa mai, e tipi le vaiaso lenei. Ave ifo le 300 po o le 350 pe 400 i lou lima. E sau faaliu suavai e le o e aunoa ma se pili o le paipa o i ai. Ae mulimuli ane e toe taulamua oe lea. Na aumai lau 350 le sui le la o le manumalo. Ave lau tagi ou te molimau. Alu e ave lau tagi ou te molimau, na aumai lau tupe i o. Le a le igoa o le mea lena? O le taufaavalea. Ioe. Vaimauga 3, e fai atu le oo o le faipule na filifilia, aua na filifili mai Tauiliiseu i lalo o le fua. A le Vaega Faaupufai a le HRPP. Fai lea o lona oo i le taimi o oo. Ia la ai ai le ato oo na alu atu ma Tauiliiseu, ae omai fai mai o le tau o le faatosina o le palota na momoli atu ai ma le tala o ia o le a mei le FAST o le faatosina. Le lelei. Ke ofo le tou maooga i ngā mea. Ioe. Ke ofo i le tou maooga. Lau i o tou aiga, aai ai ma tou aiga. Ae a le sui? Ae a le tamalii lea ua e amio leaga i ai ma e taumafai e faaleaga lona tulai mai? E matautia. E matautia. Ua tatau lava ma onomea. Nai sui, po o fea lava le Vaega Faaupufai, ae tilotilo le sui tauva mo le lumanai. Aua, manaia tele le, manaia tele le mea lea na fai e Tuia. Leai sana komiti e faia. Leai sana komiti e faia. Tulou le paia o le afioaga, tulou Tula ma Tapaau o le itumalo. Alii ma faipule, saoao ma tamaitai, ne i mea ane ua outou matau ua le amanaia outou e tatau ona i ai se komiti. Ae i lou talitonuga, kuai tele le laveaiga o le sui pe a leai se komiti e faia. Leai lava se komiti e faia, kuai laveai i le sui. Faifai toatasi lava laia o oe ia Siau. Ma le isi mea, mo le agai i le lumanai i nai sui ia faasauni palota. Vaai tagata ia e o atu, ia e o atu. Kuai pue lelei lava le video. Pue lelei le video. Matua pue lelei le video. Alu ifo se isi o lau fanau e pue le video. La e nofo mai faapea le nofoa lale. Ia, susu maia ma tala mai au. Ioe, ua ou solivale mai ia le Maota nei o lau Afioga i le sui faaolioli. Ua upu ia, upu taufaavalea upu ia. Ua ou sulu mai lava. Ou te talitonu lava e manuia lou faamoemoe. O oe o se tagata e alofa. Ae alu ave le talaiga, tatou o tatou palota i ole. Pue lelei le video. A leai lava laia o sou tigaina e tausaili ni au mau e counter ai mau ia. A la e augofie le faamasinoga, e tuu i luga, play uma video ia. O oe lea na e sau e te aisi tupe mai fai mai o le pili o lou atalii i le aoga. Ioe. A lea, manino, lea e i ai le video e counter ai lau mea lea. Ioe, pue. E alofa i nai sui. Alofa i nai sui. E le taugofie a latou tapenaga. Ioe. Se i vagana ai la tama foi e le feoai. A, aua o le sui lelei lava ia ma faamoemoe i le Atua lona faamoemoe, e nofonofo lava ia i lona fale. A o tama ia na feoai solo, oh. Sole ta te faapea ai se, a, po o se solo foi lele, le leva o le po. Sole ae maulu solo mai tama i le leva o le po. To'i tapena le faiga palota, Tulafono o faiga palota. Talosia le faamoemoe le afioga ia Tuia Tamalefale. Talosia i tatalo si o tatou itumalo Safata numera 2, tatou tuu i luma o le Atua le faamoemoe. Tatou tatalo. Ua manuia Safata ona o le lagalaga i mea lelei a lea tamalii. Tuu se avanoa, te ofo foi i lea tamā, ia o lana aiatatau, ae o se tuualalo, Leleua, ia e le faatonu ia te oe foi i le tamā. O ia e ave i tua lena mataupu, tuu se avanoa i lenei tamalii. Se vaai la atoa e atoa nei le masina fou le tausaga o le paeaiga. A o lenei, e atoa le masina fou le tasi tausaga o le paeaiga. A o lenei lava e filitagaga Safata po o ai se sui e. Se i alolofa, tuu le avanoa ia Tuia. Sau e faamaea lenei paeaiga. Toe tapena le faamoemoe mo le 2030. Na lava e maua lou malosi. Ae o ane lalago le faamoemoe o Tuia. Lalago ia le tou sui ua manumalo i le faiga palota. Ese le viia o oe le itumalo pe a toe faaui i tua nei moliaga ma nei mea. E alofa atu ne i mea ane ua naunau i le i'a, ia, ae afaina ai le va nonofo. Ia, aemaise o le tulaga e pei ona i ai ia le pulega a alii ma faipule. Ia maua le fealofani i totonu o le nuu, le ekalesia, itumalo, aemaise si o tatou atunuu. Ia amata mai ia Safata, lua, se suiga fou, se moemoe fou e matala ma e aumaia se ea lelei mo le atunuu. Atoaga lena o le tatou faasoa i lenei afiafi. Tatou tatalo mo taitai o si o tatou atunuu. O ai lava ua taua o le taitai, le gata o le taitai o le Malo, o le afioga i le Laaulialemalietoa, o ia o le taitai o le Malo, le Sui Palemia, o ia foi o le Minisita o Tupe, Minisita uma o le Kapeneta ma Sui Minisita. Ia, e le mafai ona galo le afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma latou ma o latou faletua. Ia, aemaise ia le isi itu o le Maota, le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, le Taitai o le Itu Agai ma lena vaega. E i ai faamanuiaga a le Atua ia te outou, ua taua outou o taitai o le atunuu, ina ia outou tulai mai e fofo outou o taitai tou te aumaia se lelei, se fua suamalie, se fua au lelei pula matagofie, ma e fia tofo uma i ai le atunuu i lona suamalie, ina ia taumamafa, feinu le atunuu i le matagofie o se faataitaiga lelei e aumai e outou. Ia, o le tulaga lena. Manuia tele ia tagata faigaluega uma a le Malo, so o se Matagaluega, kamupani, manuia tele si o tatou atunuu, nai fanau aoga, le loaloa o Samoa o lo o aitaumalele i atunuu mamao, aua lava ia tulaga i manuia mo aiga i Samoa nei. Ia faapena ona oo atu le aao fesoasoani o le Atua, ia oo atu le aao faasoa o le Atua, ina ia manuia tutusa tatou uma. Ia, se taimi o le lumanai, oo mai foi i Samoa tatou feiloai, ia o tumau pea le viiga ia te ia. Tatou talanoaga lena. Faafetai i le Afioga i le Alii Pule o le tatou Kamupani o le Motoga, le Afioga ia Lupe Matasila, Sala, ia Vaa, aemaise si ona faletua ia Leala i Tagomoa, Misa Sufali, ia ma le fanau, le lagolagosua i le tatou polokalame ma nai a tatou kamupani e pei ona matou galulue faatasi atu i Samoa nei. Ae mo lenei taimi, manuia tele faiga malologa, fa soifua.